chi'n gwybod bod 100 o blynyddoedd ers y Titanic suddo? Na, gan i wir. Na. Se awr ydych chi ar ôl, bych chi'n gwybod bod chi'n mynd i suddo mewn i'r môr, beth ydych chi'n neud? Wel, di iawn, dwi'n gwybod. Jumpio yn y dŵr a just meddwl, that's it, waith i just mynd. Boddi, gwylio. Boddi? Canu. Canu can? Ie, so brau? Lle ddim canu. O na? Stopio wan. Be fyddech chi'n neud am yr awr diwetha na? Bita mwy o chips. Helo, be fydde ti'n neud sa ti ar y Titanic a bod yn suddo a awr dy ti ar ôl i fyw? Gweddio, gwylio, ynddi? Gweddio, dwi'n meddwl. Gweddio? Gweddio. Bach o whisky? Na, dwi'n meddwl. Na? Na. Game o cards? Na. Bach o sex? Tas ar gŵr efo fi based, tas efo ddim well fi beidio. Wank bach? Falle. Fydde ti'n cael sex os ti'n gallu? Nason. Tas yna rhywun ar gafa mewn bwth ar y pryd. Ie, fi'n cytuno, da chi'n a be fydden ni'n neud fyd. Ie, na fo, ie. Diolch. Bysa chi'n ymwyd? Wel, sy'n byd arall ti'n neud, os waith ti joio'r awr ola. Waith, fan i wir. Reit, wel, ai di ar y Titanic, de.